Leikashi ngasotnaobing, ajala iwui channel li nathum saikorali welcome sāluishitda leiye. Aja date 20 ne, Pangsau Pass Festival chi. Aja 20 wui eina date 22 eina tangda kathum thang sāki kajine. Arui phazā khuilaga rāyangda leine, kathāmeili yangsei. Hili thāda leiserda lei, atungvak ground leida lei, main va yang, chivak sāki kajine, chili kālaga, theikha kāyangnaosei. Hi atungli kāki kajine hi. Hi dukan sāda khalei chi. Khi mamayor khala thāda yangnaosei. Hina Tangsawui, Wancho pashiwui da. Wancho marung da thāsangngai lei. Ishiwui hiya, aruirui mahaophokki jimaite. Sāki kajina apam hi. Hilila photo kapkhavai apam akha lei. Mathirawui pamkhongbing hi mathānai. Hi Jubilee jida lei, Lungvi party ni chi, hibing hila rama perform sāki kajine. Khamui. एकदम नरम चावल पूरा बना আছে, আন্টি বোলে, গৰম গৰম আছে, ঠাণ্ডা আছে। Very nice. PPIF 2026 congeniality is contestant number 50. The fifth place in top 10 finalists is contestant number 18. Contestant number 13. आपका दिल को छोटा मत कीजिए, क्योंकि you guys have way more opportunities in the coming future. Preparation and responsibility. How committed are you to this journey, and what personal sacrifices are you willing to make?